Halo adik-adik, kembali lagi di channel Dunia Mainan. Kali ini kita akan review mobil polisi yang bisa bergoyang ya adik-adik. Kita lihat dari sisi sampingnya ada tulisan ya, stiker polisi Korps Brimob ya adik-adik. Jadi ini mobil truk Brimob ya adik-adik. Kita lihat dari sampingnya itu ada lampu 2, 3 ya. Ya 3 adik-adik. Kita lihat di samping kanannya ada 3 juga, stikernya juga sama. Terus di bagian depan itu ada logo polisi juga ya adik-adik. Dan lampunya ada 2. Wah, hilang 1 nih adik-adik. Di mana ya lampunya? Nanti kita coba cari adik-adik. Mungkin adik saya yang tadi mainin udah ngerusakin ya adik-adik. Ini kita lihat di belakang nggak ada ya adik-adik. Ini cuman stiker ya. Ini bisa dibuka ya adik-adik. Bisa dimasukin apa, mobil atau gimana ya adik-adik. Langsung saja kita review bunyinya. Kita nyalakan ya adik-adik. Wah, keren ya adik-adik. Ini dia lampunya udah nyala ya. Ini sambil bergoyang ya. Ini goyang-goyang ya adik-adik. Kita lihat ini sambil bergoyang. Tadi dia nyangkut. Ini dia lampu depannya. Oh, lampu depannya ternyata ada di dalam ya dia. Kayak tadi lagi ketindis jadi lari masuk ya adik-adik. Wah, sangat keren ya. Sangat keren adik-adik. Wah, ini dia bergoyang ya. Sangat keren. Wow. Dia ada musiknya juga ya. Wah, keren banget ya adik-adik. Kalau adik-adik mau seperti ini, nanti adik-adik bisa cek linknya di deskripsinya ya adik-adik ya. Sangat keren ya. Wah, keren banget ya. Ini adik-adik dia menggunakan 3 baterai ya adik-adik. Baterai model A2 ya. Wah, sangat keren lampunya adik-adik. Coba kita padamkan lampunya. Wah, ini sangat keren ya. Kalau lagi lampunya mati, kita coba matikan light-nya ya. Wah, keren banget adik-adik, warna-warni ya. Ini keren ya, warna-warni sambil bergoyang. Wah, keren banget adik-adik. Oke, sampai situ aja ya adik-adik. Nanti kita akan review lagi ya mainan selanjutnya. Jangan lupa di subscribe, di like ya adik-adik, biar adik-adik bisa nonton mainan baru lagi. Terima kasih.